Tinini kokborok trending khobora ang hanya hainang bagai te kaisa trending khobor tubi phajuka trending khobor belanya kaham chini kokborok sinma toke khanero hero heroine kajangmani trending khobor ang nong bagai hanya tubi phajuka norok saja sanai sikang chini hero subojit bai priti kajangmani khobor da norok jotono nukbai kena hanya hai chini kokborok toke khanero ni bisingo hanya hai te kaisa kapal khoroknoi kajanga najuk norok taisa katal kataisa kajangmani katal heroine kajangmani khobor taisa khanawi manai o video ni mangpili o saimangka je naiki actress Lipika Debbarma kajanga naikha singai NUAI Debbarma bai hinui jeng koktopmani bisingo saimangka tei saimangka boni kajangmani invitation card tabuk trending ko cholijak kwbangma jagano o video mangpili share wngwi tongkha gainaro nugui mankhana video ni screen o NUAI bai Lipika kajang naimani invitation card o invitation card o swijak tongo boni kalbari wngnai phainai mas ni Febuary mas ni 15 tarik o tei boni kalbari songtojaknai NUAI auditorium hall khumulung west tripura o hingka kai norok o 2025 bisio tei kaisa kokborok tokeni naik naiki rok ba kajangmani mangpili nugui manphinai phainai 15 tarik ni salmari o singer NUAI bai actress Lipika Debbarma khoroksa tei khoroksano gosiui nalaisinai kajangmani bondono borok khoroknoi khajagui thangsinai hingka kai norok o trending khobor khnamani pore bahima tongjakha norok kisa comment kaisadi hingka kai norok mutui hasen khobor kubun hasen khobor saimanani hingkai kokborok trending khobor o subscribe khaidi।